Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Isna Channel. Kali ini saya berada di desa Kasin Gondanglegi, acara Jackson bersama BREWOG Audio, MHN, serta Bliset. Penggalangan dana untuk masjid. Oh ya, jangan lupa like, comment, and subscribe Isna Channel. Terima kasih. Bakti sosial untuk pembangunan Masjid Al-Ghazali, Dusun Kasin. Ya, kayaknya baru dimulai, Nur. Baru bunyi.
Ya baru dimulai lur.